tmurt taqbaylit, ad tezdi lqedd-is gar leǧnas. Asteqsi aneggaru a Mass, bac ur k-d-sxeṭṭin ara aṭas, neẓra kan teɛyiḍ. Nekkni s ilmeẓyen-agi yellan daxel umussu i yesnaɣen ɣef iman aqbayli, neqqar-it-id nɛawed-as-d aselway-nneɣ, neɣ wid i yellan nnig-nneɣ yeɛmer, werǧin nnan-aɣ-d kerhet wiyaḍ. Qqaren-aɣ-d kan ḥemmlet iman-nwen, ḥemmlet tamurt-nwen. Yecba-d Rebbi tfehmeḍ anamek n usteqsi-agi. Aṭas ara yettwalin le MAK, qqaren-ak d amussu i ikerhen iɣerfan nniḍen izzayriyen, nekkni neqqar-d yakan aselway-nneɣ yeɛmer yenna-aɣ-d awal-agi. Au contraire, ihḍer-aneɣ-d yezga s wecmumeḥ s teḍsa. Donc, tiririt kan tameẓyant. Tiririt tameẓyant, ad d-fkeɣ snat tririyin. Tamenzut, yakan gar Yiqbayliyen. Ulac aqbayli i nekreh nekkni s le MAK. Sɛu tikti i k-yehwan, ddu d ukabar i k-yehwan. Maca taqbaylit tesdukkel-aɣ, u amennuɣ ɣef yiseɣ n teqbaylit, ɣef yimal n tarwa-nneɣ, yuklal i wakken ad yili gar iɣallen n yal yiwen. Dagi nekkat gar-aneɣ s Iqbayliyen, mu nemyeḥmal ara, mu nemyerfad ara, ulac wi ara ɣ-irefden. Sin d afella, ma nettnaɣ ɣef timunent n teqbaylit, tmurt taqbaylit, d uɣref aqbayli, ur nettnaɣ ara i wakken ad nekker mgal iɣerfan nniḍen. Izzayriyen, Imerrukiyen, Itunsiyen, d aytmaten-nneɣ akken ma llan. D acu? Nemxallaf. U nekkni s Iqbayliyen, qqaren belli deg umaḍal, yal aɣref yesɛa azref n ufran iman, nuklal ula d nekkni ad nesɛu azref n ufran iman. Mi ara nesɛu timunent-nneɣ, d timunent-nneɣ ara yerfden timura i d-yezzin i teqbaylit. Iɣerfan yellan di tmurt n Lezzayer ara yesfaydin, ad d-iniɣ ahat kter, deg Iqbayliyen di timunent n teqbaylit. Axaṭer ad d-yali fell-asen wass amaynut, wass n tafat, wass n lemɛawna, wass n umyeḥmal n way gar-aneɣ akkit, mačči am ass-a, imi nezdi deg yiwet n tɣerɣert, wa yettgeḥḥiz wa, wa yettẓeggiḥ wa, wa yekkat wa, axaṭer yeḍyeq lḥal. Mi ara nili s Iqbayliyen weḥd-neɣ, d lisaɛ i neǧǧa i wiyaḍ. U nutni diɣen akkit ad afen iman-nsen xir i wakken ad walin ma d agla tikli d-wwin d tin yelhan, neɣ ilaq ad ddun am tmurt taqbaylit. Nessaram ḥala lfayda d nnfeɛ ara d-awin si tmurt taqbaylit, si tilelli n uɣref aqbayli. Nekkini ttekleɣ belli d ayeg ara d-yilin, u ad sen-d-greɣ tiɣri i Yizzayriyen, kunwi d atmaten-nwen, ur aɣ-tettfet ara d iɛdawen, ɣur-wat ad tesmeḥsisem i wid awen-yeqqaren belli nekkni d irebraben, nekkni nḥemmel-iken. Werǧin win k-iḥemmlen ad k-iwwet.